Timothy, solchah Paul in Timothy henga lekha athot, thot nina, bung 2-na, chang 1-na kona chang 7 chan. Bible choi jousen phet na vo. Na sumil diu ahin, phet man lou a na koi ven diu ahi. In lama chu la na sim lou diu ahi sa ahi. Timothy henga solchah Paul lekhathot, thot 2-na bung 2-na chang 1-na kona chang 7 chan. Pathen thu ana ngai u hite. Chuti ahile chun kacha, nangma Christa Jesu a um lungsetna a chun thilbol theina, thahatna nei um in. Chule hettoh tamtah angsunga keima a kona najah chengse chu ginchat um miho chu pedoh in. Chule amaho jong chu midang ho ahil theina ding ahi. Nangma Christa Jesu sepai phatah bangin ahahsa kathuh gim in eithuhpin. Sepai galsat pet koima tu hinkhoa khankho ding gelnan akisunoh ji poi. Phasah a sepai a apansah pa lunglhaina ding bou alung ahi. Chule golse kitetna jenga jong khat touvin goljona dingin kihabolna ma jeng jongle dan ngaitah a abol loule lallukhuh akhuh ji poi. Lou bol mi natong gim a chu agamga chang masa ding dol tah ahi. Kasei hi ipi ahi geltoh in, ajeh chu Pakai imalam jouse lungthim nape ding ahi. Kasei hi ipi ahi geltoh in, ajeh chu Pakai Pathen chun imalam jouse a nalungthim chu nape a, nagelkhoh ahile, Pathen in phatthei ahin boh ding ahi. Pathen in athutheng ibonchauvin phatthei bohpeh tauhen. Jesu Christa a Pathen cha kahitai ti hete a dinga chun, hiche Bible chang apoimo masapen tah in ahi. Thilbol theina le thahatna a chun dingdet in, suhlom ho hilou dingin pangdet. Ajeh chu eiho lomlou tam chan ahitai. Sopite ho, nasulom ding tam mama ding ahi. Khatna a, nadalhahsa, nangaichat thil ho chu hinlo ding ahi. Mela a kadu pentah chu pal me ahi. Phulun jung toh hung kihon ding. Arong themkhat hung kilhah ding. Hung kihon nang jeng. Hiche kihonna masanga kisung khu hahsa kasa nalou. Kasung in alel pentah la hi kit. Kamu le chu anam beh kajah lou ahile hithei lou jeng. Idu lou masanga khu kisum ahah hi beh. Kisum hi jongle josa hi. Hia chun tunia hi pate ho Christa sepai ihiuve ti ihet ding. Nangma hung jou jing, najou lou pa jou dinga Christa sepai nahi, hiche gal jou halsa dinga Pathen in akineppi tup nangma nahi. Hinlo ding ahi, lohbut lou ding thilhitheina toh, thaneina toh kithoh in ding ding ati chu. Kha. Ka pianthah masanga in kuva, kum kuva hi. Chulai a chu cheng ngai choh jong alom tete pi phan te. Sakhao ding dia ka kipoh chu. An kine tal. Kuva toh. I hung lhai, ahung mui lam teng khu le na. Beri hung che kit chu, akitohna lou. Nu sung khat ahung peng khom bang. Hiche chu kahin ve chu. Abana nilhah lama mi phat le Doctor Thangminlen khu mi ju cho thanom don thei lou hin tin. Hung cho in tin asan chi tah. Vatot sa ha mui sa ring he chu. Akitohna lou, akitoh ngen sin kaga sukto chu anom e. Kapen thah phat na hin koiman chu ho jouse chu ngan eiti pon. Ase le apha chu kasunga lhagao chun ahechet tan. Pathen deilou, aphal lou chu kabol kha teng le kalhagao chun na asa. Ahivang katahsa vang akipan. Hichun abonin thakhat in kangol tai. Ol jong ahipoi. Thakhat na kangol ji. Hijeh chun thil khat chu ngol tange nati le, ol, ol, ti hih in. Kisum in lang ado si kihetsah hen lang ti hih in. Ngol jing. Athakhel jong ima bol hih in. Ti ho jouse khu ajou khat cha kahe. Kapan jamum mum ji. Jamum angol nom phat na chu angol theina dinga sajan amum le. Sajan ngol theina dinga chu khaini amum le addict kit ta. Khaini ngol theina dinga chu beri achep le addict kit ta. Tu khu ol rau. Bol tapong e ti le ngah ding ahi, athakhel ding bol angai poi. Kijou ngai lou. Ngah top ding. Kho khat na kachen le, kani addict camp ahi. Mi 17. Houin a kot kakang khum a, kot bul a kei katou a kangah. Thusei um talou. Anilhah lam phat na chong tu chatauvin bang le akal ding uva chu. Ahoubung upa pau chu hung lungset. Kilungset jong hi, kilungsetna tah a um in, jong kilungset khat um in. Jong ho jong khu, aloipau khat khu pel a, a-o ahile, adang se khun lungset in tin, apel chunga khun kakigol uvin tin. Aloipau khu kave ve. Alungset pau amit lot ta. Kilungsetna tah a um a jong kilungset. Ala upa pu, chun lamkai pu. Ahilou le themkhat khat ipi in da. Kholomna pe le chun, pen lang kei che tang katin, aman nang kibol ta ho. Hoiya che thi thei da ham. Athi jong thi thei lou di vang ta. I thi thei le ta. Athi le nang la um kei la um. Avui di mi hi la ki um a ipi na lungdon ham. Ajing jingkah a chu. Hung peng ja ta ve. Lamkai pu. Ngol le ngun kathi di ve. Angol a thi kahe pon, aneh a thi kahe. Pai um ta le, kati le ngol na hi ne. Ngol ding a lungmong sel a, ani thum ni nilhah a thu kasei pat bep sel. Pathen lungsetna ahung pengthah u le, mi ni vang anungtol kit in, adang cheng vang tuchan in Pathen jal in ache jing nalai. Hijeh chun sopite ho, angol a thi koima um ngai lou ahi. Aneh a thi um ahi. Ti ana hi a lang. Na deilou a, na paisa la kit ding a chun, pasal phatah bangin pang un. Adang jouse kangol soh na, kajo lou chu beri ahi. Aha, tak ve. Hilama hung in, ahung che mai le, anam kikho pa khun na. Alah a um hih jongle, ahung hol pha ahi chu. Beri chet chet la mol kang khu ka la a ka ki. Lha khat val hung kilom ta. Ei jong jou ding a hung kimong thim ta chu. Ni khat insunga ka vah lut le, abong khat ana um. Beri chep ka hon ne he ti hi a, agu a chep lai ho chu. Beri agu a chep lai le, abong ho la kipa. Hiche abong khu, ajang hing sanga tui jo. Ken ni kahi na ba. Ka lungdon na khat chu. Agu a i chep lai le, i nikho tha toh a beri man toh i hisap le kingol lou pe. I hung chep tahtah chu kinei mat kha lou e. Abong khat ana um, ka che le pao a chu la. Ei na houpi a. Nanga ding mong mong a um kahi. Hi jong le ka ngol le. Ka ga vil kit. A vil a chu a, aman ei vil lou, kei jong ka vil. Chonset hi ka jou poi ti nau, aman ei vil lou. Eiho jong i vil. Eiho jong i nai, chonset in ei ngai, ngai, ngai. Ka vet kit le na um kit. Nanga ding mong mong ahi, ve ta, atui di lai ta. Ati ve na ka ga te. Hiche a chu, thusei dan jat chu khat ahin sei kit ta. Tun chet min lang akal bol dan ta. Hilou le ka na ta ka da. Ali vei na dinga ka ga te numei khat in hung phi in tin. Aphi jou a chu aphi lha ta de o kati ka ve le ana um nalai. Hiche chu ngailutna o mangin eina houpi tai. Na genthei behseh le. Tun chep in lang akal chep da ta. Mi umlou kal chep le chun koiman he ding lou ding ahi. Em chi ta. Kei jong ahi mu ni. Beri bong chu ka la. Thingkho khat ka la na. Ka ga sukto lai tah a. O chom khat in eihoupi. Thanga hiche sanga chu keima nei ngailut nam ti chu. Hinge Pakai ka ngailut e. Nei ngaidam o kati a thingkho ka sut te. Pathen lungsetna tuchan in ka chep kit tapon. Pathen ka thangvah e. Chonset hi kiven thoh a jo di chi jong ahipon. Nana nan chi jong ahipon. Dou tahtah douna. Melma nei ngai. Chea chu, nidang laiya nangma hung jou jing chonset nasa chunga beh pa hi, tunia hi melma nanei lou le najo lou ding. Melma lenpen a nanei lou ngai. Chea chu, suhlom ho hilouva pang dingin Pathen min in ikiti mu ahi. Ka in tahsan in, ka mong in, kei sangin nangma hung sempan, ahung tahsan in among jo e. Nep jong akineppi in, nangma jal a jona pon lah ta ding jong chu Pathen thanop. Hichun hapan Pathen cha hi maimai hipouvin, Christa sepai kihi, hallelujah. Lhalou neilou sepai hipouvin. Ibola ilo bol umlou nati ham? Ilo tam val. Mitin atoh man dungjuiya kipahman pe ding kakoma koisa na um e tilou. Ilo tam val ji. Vangam bouseh a kipahman sang ding ihipouve, phatseh a Pathen in ama a dinga mi ginom le gal joute kipahman ape. Hitobang kinepna lentah le thutep nei ihi jeh a chun thase lou beh a pang dingin Pathen in eikoi talouve. Hichun Christa dinga sepai nahi. He min sopite ho. Melma nei kahitai ti he. Dou nei kahitai ti he. Amavang Na melma na het lou le, chomkhat jong hing pon nate, na thi kit te. Tulai Christian tamtah hi, a melma helou Christian kitam val. Na melma koi ham, na melma chu ipi ham? Samson. A neocha a kona sam tam. Chulai a chu sabon la um pon tin. Shampoo la um pon tin. Eiho sam thi hoi la um lou. A bah di dan. Samson nge um lou. A thahat dan chu la na. Chi thum hung leng dot in kate. Khatna a aneo pen a. Nungah hela chule humpin ana lam tina meh li i hi. Keihon ui li bon kithat jo. Man humpi a meh. Khat. Juda ten ama pentah chu gan thisa katoh kha hi Juda ten ama pentah. Pathen in aphal lou ahi. Gan apul thi la mi tha hilou na. Eima neh dinga i tha hilou, athisa katoh kha kiti chu. Pa ma a koi lou. Kumpi tha chu agan vil kiti pa kha. Tunia hin chonsetna thasanna nungvil kit ngei ngei le na chunga pap chu nge nge. Ti kiven diu angai. Ahatna nina. Philistine te gel. Ahon ding le pasal 10 in ahon. Akhah jong 10 in akhah. Aman, akhom puma ana domdoh a. Akhona mol uva ana tungdoh jong chu. Nel um behseh. Ahatna nina. Athumna kagel jongle, boi khet, gel di kahet talou. Kasei ahile, Reverend Khanpan ken jong kagel le, boi khop sehna kangah ahitai ati. Chuche ipi ham ti. Gamla a che a sial 300 agaman. Sial 300 chu ahona um ham? Ahona umlou ahile, khat amat kah a, adang ahol kah a chu, amat pa chu ana um het het ding ham? Ale amat khom sese chu meisel alheh a, anei ni ni a chu akan gom a meisel khat chu toh. Akhuti ahile ameisel lheh kah a chu, sial 300 chu mun khat a chu ana um thim jeng hi vang. Aban kit a, ni akan kah a chu adang se chu hita chu ana kido het het jeng hi vang. Aban kit a, ameisel chu mei ahung ti a, ahile, sial 300 lom lom meisel mei hung det soh kei chu, amasa ho chu ana lhum man ding ta chu na. Amaho alhum lou kei a um chu, ameikong chu chun anga ahang. Achaina a Philistine ten lou jao lama adem lut chu. Ahilouleh, hiche lai a sial ho chun ari titi ahet vang. Inai sai. Ibola hibanga chu ajo thei lou. Pathen power. Amin chu kidang hi chu la, a power a Pathen in hibanga chu abol thei sah. Ibola, hibang tah chu Samson chu Pathen in power apeh ham iti. Ama loupina ding hi, ahatna ding lai chang lou. Pathen mi Israel te chunga thutan vaihom a apan a, Israel te a dinga bitna lal ahi theina dinga Pathen in power apeh. Israel te abitna dinga chu Philistine hi amelma ajo ngai, amelma te jona dinga Pathen in hatna apeh chu lou. Mihem a dinga thil hithei lou jouse jong apeh. Ahivangin la, hibanga hat Samson chu numei Delilah khut a pu ahi. Ibola, Delilah chu kadongmanu ahi atin, amelma ahi lam ahi. Hatna chun Philistine te lah a chun mattom in aum in, amit changkal doh in aum e, theatre hall a puilut in aum a, numei chapang alen aneo nuijat bolna apang ahitai. Sopite ho, na melma na het lou le nang jong na maban cheh chu. Mi ho jouse noise na um diu, mi nuisat a na um diu, nang la kihisah mama ding nahi. Akhoh dan na, amelma ahet lou jeh in Samson a pansa ji Pathen lhagao chu ajam mang tai. Ahile Samson chun Pathen lhagao in adalhah lam ana het lou hita chu akhoh cham e. Hiche kasimdoh a kangaito doh ni chun kapona na lou. Samson, na loupina le na hatna Pathen lhagao potlam na het lou ham? Hiche helou ding khoma chu Philistine numei Delilah chun na jo hitam kati. Tunin jong sopite ho, nom kasa tave, kipah aum tave, thanop aum tave, tia tahsa nahinpi chu na melma Delilah ahi. Delilah phei chunga kingam a, lungmong sel a um golou dingin Pathen min in kiti. Ve, tahsan chate, sum le pai a kisulungmong hih. Nei le ngah a kisulungmong hih. Neh le don a kisulungmong hih. Christa tilou lungmonna dang hi Pathen in pom lou ahi. Tahsan chate, i kipana diu, i monna diu chu Christa ahi e, hallelujah. Hijeh chun nangho Pakai a kipah thanom jing un ti kit le ding kati kipah. Na chonnep nau chu mi jouse het hi, Pakai ana e. Hijeh chun na melma koi ahi hetdoh got. Na melma chu ipi ahi hetdoh got lang. Nai hih in, che jong che hih, kijosah hih. Melma koma na um ahile, na pen a kona na josah ahitan, na jo ngai ngai lou ding ahi. Na melma kona gamla tah um dinga Pathen in adei ahi. David, Kalemyo a kache masat chunga chun, a pastor pau toh kakilhon u. A pastor pau jong chu kei mangmang ahi, mi engse, mi tohse khat ana hi dan chu. Kei jong hi kakisum sum thu hi chu. Engse tohse ti kathanop lang hi. Lampi a gari neo a kache le, lamkai pu te hoi. Nang kiseidoh lou ding, nui jong na nui lou ding, ipi thu um. Ichena ding te nang het lou ahi, kan dan te. Na pao lou te o ti le. Abol di dan chu kahet di dan chu. Ei jong ithanop lam tah. Ipa lahna lam tah. Ahi. Kam lhung tave. Nupi upa ho, VK Thanga nga a chan na kigu dek tu. Nute ho, pate ho, nangho pi koi nga ipi bol nahi ma? Speaker di pa kangah u ahi. Hung lou lai o, hung nai. Ala hung lou di khat ahi, do tu chan hung lou. Kihelou, jingkah langa chu tamu a, ka tamu kahung hung tai tin ahung phone hi ja. I ngah le tu chan hung lou. Nanghon ba nang mu lou u, tin hoiya kimu di ham. Pana chu keinin jong VK Thanga chu kangah kit lhon tan. Kei jong nui jong nui lou. Pao jong pao lou, helou dan a ko. Khojing ding ahi pana hi, pastor pa chu. Hasa hung lou di khat hita inte. Ka loipa jong hi camp bol ji ahi. Ajou khat le speaker pa hung lou ahile, ama jap ding kati a kahin pui mong mong ahi. Ama hi mang jeng te ati ahi ho. Am kijot lut. Camp office a chu cha kahin don. Cha don lai tah chu pastor pa. VK Thanga hi itobang mel bap pu de o. Nupi khat ni chu, len in tin sang in tin mo ve ta. Ani cha cha ngah u la ngah hi. Chalai tah ka lunggel a hung kilang chu. Mi hi amin i hel, amin di hi kisem chi ahi hi o. Amel di hi na. Te chu ka lung a hung kilang chu. David jong hi kei sem dan tah chu. Neo in tin ok pong nge nge. Ngal kom in tin de poli le ni tin sam ki thi the in tin sam sam ki the in tin. Neo a ne sepai dinga jong lhin lou. Philistine te toh Israel mite kidou dinga gal langkhat a kigal gintuh lai tah. A u te Israel sepai a pang ho chu damna bang ti a, gavil lha dingin apan David in asol tan. Achel lai tah in Goliath, aneocha a kona gal bol dan kichu, eiho lam pao le Kachin training ti di. Cha. Akeng phang a kon alu jang chan a thih pho akithu. Alet dan jong chu tong gup le khap khat na li na sang ahi. Ahat dan chu ateng cha mai mai chu eiho suhtum ti ho aphai ti chu. Chem mihat pa chu lhanggum a chun ahung dingin akikou tai. O nangho Israel mite ho, nalah a ahat pen hung dingdoh un. Kei toh kidin teving katin, ama chun keima eijo le, Philistine te hi Israel te suh in um hen lang. Keima in ama chu kajo ahile, Israel te chu Philistine suh a um tau. Hiche chu ahile chu angam mama e. Jo ding a kinem e tina chu na. Saul lengpa sepai galhat Abner, Abishai, Joab, koimacha apao ngam um tapon, akithing gam ta. Chulai tah chun unfit David a, ama chu ahung pao tai. Koi ham, chulai a Pathen mite musit tah a hung challenge. Asei kit le, ama tobang chep tan lou gamsa. Kapa kelngoi kachil lai in, kelngoi ho ne ding ahung tel le, amasang ma kachom lut in akha kakel bou me. Gamsa tobang chep tan lou, Philistine mipa ibola Pathen mite musit a, kei kakun de. Omo ta. Chulai tah a chun doulou melma ni aum. Hiche chu koi ham itile number one a um te. Chapang nalungthim set man a chulai ni. Najahcha lou ham. Galhat tamtah ibol a, amasang a ding ngam umlou a, nang chem masang a ding ding nakibo. Nathi nom thim am, kimtah in nathi. Amaho chu David in itia adou am iti ahile, limsah louvin adou e. Sopite ho, Pathen a hin kipeh got tahtah teng le, i insung mi a kona lhepna hung. I jite a kona, i chate a kona lhepna hung. Kei jong hangsan tah a ka insung mi lah a jong thu hoitah kasei ngam nahi na. Sot hih lai e, 2000 vel a kona pang ngam bou. Masang a chu ei kidem in, ei kisei sei in, VK Thang a thu seisah lou ding atin lekha ahom bouvin. Lekha hom te sanga dou hahsa doh chu na. Ka insung mite, najahcha lou ham, thusei ding mi hijat u. Nang thusei ngai lou. Na pengthah pou le na in a kium ta. Hiche chu ahi thu hah chu. Ahi, hiche laitah kalam hung kilang. David in hiche chu limsah louvin ana dou in ahi. Pathen kathangvah e. Anina a, aloite ho, akun ko e. Athi ding khu le hetsah in ana le. Sopite ho, nang kimong lheh jongle chun, naloi napaite mong lou beh. Kihet in am. Ajou na dem ana ve hite. Ichan a hung pang jou dem. Ahin ti diu ahi. Na ki Pathen mi sa e. Na ki lhagao mi sa e. Na ngai mama diu ahin bol diu ahi. Polam liam pon te. Sunglam a lhagao chu chom tot tot na in khet diu ahi. Na kiletsah e hung ti diu ahi. Kiletsah. Ajeh chu i Pathen u hi kiletsahpi kham ahi. Kihisahpi kham Jesu ahi. Hiche ho chu David in iti adou am ti. Hiche ho jouse jong chu limsah louvin adou ahi. Pathen loupina chang. Hiche laiya VK Thang a Pathen thu seisah louvin ahi. Hilaiya lekha ahop lai u chu. Van kavet le asangin, lei kavet le adom. Sopite ho, ka inko ka louko ding jong kamu jou. Khovah a jong ka in hi lut ngam ji lou. Ahile chalai tah a chu Pathen in eihoupi na chu. Vaiphei lah a, la lunggel lungkhamna jouse chet chang ama chu. Aman la khankho ding agel lai ti khu Pathen in eihoupi. Kum 2001 ahitan, EOC kahung keh tauvin, Presbyterian kahin chang. Doilouva apai pau chu kaban chengin eiman uvin pulpit in eikai ta. Camp iman diu hete, ipi camp ahi jong kahe lou. Kasei di jong helou, pulpit a chun katouvin, numei camp a, pasal camp a, nu camp a, pa camp a, cha camp a jong kahe lou. Sei ding helouva pulpit chunga chu katou le Pathen in aphat chan sei ding. Thusei phat ahi, sopite ho. Nangho neina deilou ahipon, tu phat a ding Pathen in eina khen ahibouve. Akap jah gam ta. Pakai, nangin nachapa, nalhacha Mose koma nathusei chu mihem in kamalam mu ngai pon, kanunglam bou amu. Nati bangin nathilgon, navaihom ahi, namasang kahedoh e, nanunglam bou kahetthem lou nau nei ngaithem un kati. A speaker pa ti, a camper te ti, kabonchauvin kaphen kata, kakipah, katin ta. Tiho jong chu melma ahipoi, iloite ahi, isopi isangam, idou diu ahi. Limsah louva adou di jong ahi. Amelma dihtah, Goliath, Philistine mipa, ama sumangthai a hung ding pa chu ahi David ding amelma chu. Ama chu ajon ngat ngat tan. Goliath in amu mu e, nang chapang, kei eithat ding ahem na, hung tin, hung meh jo ning kati. Nathi toh lei kahe. David in ipi asei em? Kei chu, nang chu kei dou dingin nahem toh nathal toh nahung kon, naphot. Kei vang nang dou dingin imacha kakeng poi. Namusit jing, hing jing Israel Pathen pan in kahou. Kakelngoite huhhingna dinga, humpi masanga, eina josah a, humpite eithasah pa Pathen chu, tuni hin nalo eitamsah un tin, Israel khomol a naluchang katah ding. Khatpa nang tahsan lou a nui jep talou. Khatpa nang asong bom a hin la a hin pen se le, adeh pang teh nang chu. Athal in achu athi tan. Tuni sopite ho, nadou ding namelma chu na inchen sumangthai ding kigo. Nangma tahsa jong sumangthai ding kigo. Satan in ilhagao bouseh eisumang got hilou chu. Inchen jong asumang got, itahsa jong asumang got, ija umna jong asumang got, ima jouse kipah tah a noimang ding hi Satan policy ahi. Nangma hung chonse pa, jingkah jongle hung jou, nilhah jongle jou, hung jou jing chonse, Goliath chu that dinga Pathen in eiding. Hiche chu namelma. Hijeh chun Pathen kama, gal hana, gal jou a, lal lukhuh khuh ding te chu koi ham tile, ama le ama kijou te ahi. Tunin imelmau lenpen tah chu eima ahi. Ti he hiteuvin, phatseh a eima le eima kithunun go jing dingin Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Katahsa hi kachom in kathu a kanunsah. Achuti lou ahile mi tamtah kahil nung le keima tah hi lah lou a um ding kahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh tahen.